Cov phooj ywg sawv daws na, hnub no peb ua neeb kho kuv txiv, peb pais yuav npua lawm, peb ua neeb kho kuv txiv, peb tseem tab tom ua mov na. Peb hmoov zoo kawg hnub twg. Ua peb muaj hmoo os thiaj tsis sov ne yog. Ces cov neeg thiaj tsis pais teb thiaj li koom peb ne. Cov no yog cov es peb cov nyab thiab cov niam tij Hmoob Vaj tuaj pab es peb cub mov. Xa Hmoob li pab no. Tus pem no yog tus ntxhais, tus ntawm no yog tus ntxhais hauv tsev. Hmoob puag nram Pab Xaj. Ces cov no, tus no yog tus niam ntxawm, ho tus nruab nrab no yog tus niam tij na. Tus no yog niam ntxawm, tus no yog niam ntxawm niam os, tus no na, tus no niam ntxawm niam. Tawm lub taab npab puas yog? Tus no es niam tij na, tus no yog tus nyab, tus no yog tus txiv neeb tus poj niam na, tus no na. Tus txiv neeb tus poj niam tuaj saib neeb na. Lawv tseem vam npua xwb. Tus no yog tus yuav nqa lub taub hau npua mus cia, kuv mam mus thaij tus npua. Ces ib pliag kuv mam mus thaij tus npua rau nej saib seb nws ib chim nws yuav lawv ev lub taub hau npua loj npaum cas mus. No yog peb tseem tab tom rhaub dej yuav hlab npua na. Ces tus no yog ib tug niam ntxawm nyob pem xeev tuaj. Tus no yog tus nyab, tus ntawd yog tus tij, ob tug tom no yog ob tug tus tij laug ob tug tub na. Ho tus no yog tus nyab tus ntxhais thiab. Ces peb ua neeb saum tsev loj na. Peb ua neeb saum tsev loj. Hnub twg peb ua neeb los ntuj los nag tas li xwb na. Ntawm no tus npua yog tus no na. Npua yog tus no. Tus npua yog tus no na. Tus npua no yog tus nag hmo es wb coj no na. Peb qhov no yog peb ua es muaj txwm nres na, muaj txwm ntxhais vauv, txwm tub nyab, txwm kwv na, tus txiv neeb yog tus no na. Tus npua yog tus no. Cov me nyuam yaus thiab lawv tuaj koom. Tus npua yog tus no na. Tus npua no yog tus nag hmo wb coj nej mus saib no. Peb ua neeb saum tsev loj. Kav tsij los hlab koj tus qaib saib puas haib. Tam sim no cov no hlab qaib, cov no hlab qaib tau lom zem kawg na, cov no na. Ua cas neb niag npua neb tua tag es dub nciab ntawd na? Dub ntshav los. Cas tsis txaus. Nyaj tuag as. Ua. Lawv twb tias kom hlais li ntawd yuav noj ntshav na ha. Tus dev nuab ni npaum hub hev kaij na. Tsoo taub hau lawm. Txoj hlab pas twb tsis tuag yuav cas tuag no nej tas laus dawm. Hlais kiag hlab pas thiab no na twb au ntshav tas. Taub hau tu kav liam. Tseem tshuav ib tug saud. Tab sis kav liam peb muab dej qab tsuas ua. Cov no hlab qaib tau lom zem tiag na cov no mas. Kuv mas kuv qhia tua hauv qab caj pas xwb na. Kis ntawm Ntxawm Tooj Xov los. Teem tua hauv txaj pab. Nws tseem teem tua hauv txaj pab los. Lawv, ntawm no lawv tseev npua na. Saib saib phoj ntaub puas nyob txaj no liam. Npua sawv khiav na, nej ua npua sawv khiav, ua da dij npua sawv khiav. Tsis, lub tseem peb teem tua na. Xav deb deb me ntsis. Pab no yog pab tseev npua. Pab no pab tseev npua, pab pem no yog pab tseev qaib na. Ua cas nej muab dej tsawg luaj na? Lab kiag lub phiab nrad. Niag qaib cov plaub ntau thiab mas.